Tenez, on n'y respecte rien, chacun y parle haut, et c'est tout justement la cour du roi Péton. Quoi? Je souffrirais, moi, qu'un jour de critique vienne usurper un pouvoir tyrannique et que nous ne puissions à rien nous divertir si ce beau monsieur-là n'y daigne consentir. Il passe pour un saint dans votre fantaisie, tout son fait, croyez-moi, n'est rien qu'hypocrisie. C'est contre le péché que son cœur se courroux. Et l'intérêt du ciel est tout ce qui le pousse. C'est donc ainsi qu'on aime, et c'était tromperie qu'on vous... Ne parlons point de cela, je vous prie. Vous m'avez dit tout de bon que je dois accepter celui que pour époux on me veut présenter. Je vous déclare, moi, que je prétends le faire, puisque vous m'en donnez le conseil salutaire. Ne vous excusez point sur mes intentions. Vous aviez pris déjà vos résolutions. Et vous saisissez d'un prétexte frivole pour vous autoriser à manquer de parole. Il est vrai, c'est bien dit. Sans doute, et votre cœur n'a jamais eu pour moi de véritable ardeur. Hélas, permis à vous d'avoir cette pensée. Oui, permis à moi, mais mon âme offensée vous préviendra peut-être en un pareil dessein que je sais où porter et mes voeux et ma main. Ah! Je n'en doute point. Et les ardeurs qui excitent le mérite. Mon Dieu, laissons là le mérite. J'en ai fort peu sans doute, et vous en faites foi. Mais j'espère aux bontés qu'une autre aura pour moi. Et je sais de qui là, à ma retraite ouverte, consentira sans honte à réparer ma perte. La perte n'est pas grande, et de ce changement vous vous consolerez assez facilement. J'y ferai mon possible, et vous le pouvez croire. Un cœur qui nous oublie engage notre gloire. Et il faut à l'oublier mettre aussi tous nos soins. Si l'on en vient à bout, il faut le feindre au moins. Et cette lâcheté jamais ne se pardonne de montrer de l'amour pour qui nous abandonne. Ce sentiment, sans doute, est noble et relevé. Fort bien. Et de chacun il doit être approuvé. Et quoi? Vous voudriez qu'à jamais dans mon âme je gardasse pour vous les ardeurs de ma flamme, et vous visse, messieurs, passer en d'autres bras sans mettre ailleurs un cœur dont vous ne voulez pas. Vous êtes fous tous deux. Ça, la main, l'un et l'autre, allons-vous. À quoi bon, ma main? Oh, ça, la bonne. De quoi sert tout cela? Vite avancez. Vous vous aimez tous deux. Avancez. Ne faites donc point les choses avec peine, et regardez un peu les gens sans nulle haine. Je ne vous réponds pas des volontés d'un père, mais je ne serai point à d'autres cavaliers. Il faut que de ce pas, j'arrête les complots, et qu'à l'oreille un peu, je lui dise deux mots. Que voulez-vous? Vous dites... Oh mon Dieu, avant que de parler, prenez-moi ce mouchoir. Comment? Et couvrez ce sein que je ne saurais voir. Par de pareils objets, les âmes sont blessées, et cela fait venir de coupables pensées. Mon Dieu, vous êtes donc bien tendre à la tentation. Et la chair sur vos sommes, non, c'est... Je ne sais pas quelle chaleur vous monte, mais à convoiter, moi, je ne suis pas si fait. Et je vous verrai du haut jusqu'en bas que toute votre peau ne me tenterait pas. Ce m'est, je le confesse, une audace bien grande que d'oser de ce cœur vous adresser l'offrande. Mais j'attends en mes voeux rien de votre bonté et tous des vains efforts de mon infirmité. En vous est mon espoir, mon bien, ma quiétude. De vous dépend ma peine ou ma béatitude. Et je vais être enfin, par votre seul arrêt, heureux si vous voulez, malheureux s'il vous plaît. La déclaration est tout à fait galante. Mais elle est un peu bien surprenante. Vous deviez, ce me semble, amener votre sein et raisonner sur un pareil dessein. Dévot comme vous, et que partout on a... Oh, pour être dévot, je n'en suis pas, moi homme. Et lorsqu'on vient à voir vos célestes appas, un cœur se laisse prendre et ne raisonne pas. Je sais qu'un tel discours de moi paraît étrange, mais, madame, après tout, je ne suis pas un ange, et si vous condamnez l'aveu que je vous fais, vous devez vous en prendre à vos charmants attraits. Dès que j'ai envie de briller la splendeur toute humaine, de mon intérieur vous fûtes souveraine, de vos regards divins l'ineffable douceur, surmonta toutes les peines de mon cœur, elle surmonta tout, larmes, elle surmonta tout, prière, larmes, et tournant tous mes voeux du côté de vos charmes. Mes yeux et mes soupirs vous l'ont dit mille fois, et pour mieux m'expliquer, j'envoie ici la voix. Que si vous contemplez d'une âme un peu bénigne les tribulations de votre esclave indigne,
S'il faut que vos bontés veuillent me consoler jusqu'à mon néant daigne se ravaler, j'aurai toujours pour vous, ô suave merveille, une dévotion à nul autre pareille. Votre honneur avec moi ne court point de hasard, et n'a nulle disgrâce à craindre de ma part. Tous ces galants de cour dont les femmes sont folles, sont bruyants dans leurs faits et vains dans leurs paroles. De leur progrès sans cesse, on les voit se targuer, ils n'ont point de faveur qu'ils n'aillent divulguer, et leur langue indiscrète, en qui l'on se confie, déshonore nos pères où leur cœur s'amplifie. Mais les gens comme nous brûlent d'un feu sacré, avec qui pour toujours on inspire du secret. Et c'est en nous qu'on trouve, acceptant notre cœur, de l'amour sans scandale et du plaisir sans peur.